Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah maaf kabake angku-angku usah diagiah beban hutang melintih kami di narapik mengirai kami di narami. Entah tersabik dinan yo entah terbaco dinan bukan sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta dek usuah mata tercelang dalam melembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak tolong diangku memiliahkan jan malu kami di lasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang dek dorong hati di dalam dek garuk mulik taruncek badan kecalo indak takana. Cilako keadaan gawa. Maka terduk tutua dengan kato, erang dengan genjam. Ko indak terpakaikan tampan jutarati elo jekurenah. Menembak indak ke alamat malah indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik tagi siangku pakai turunlah talendo mandiri anjang. Rela je maaf kami minta. Mempersembahkan satu paket tradisi baralek kawin, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sultan Pamuncak. Selamat mendengarkan. Ceko matomodo. Kapam betul. Tapi je maaf wah. Serius mana nampaknya? 3.000. Jadi lama sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah ingat, indak kilaf mata memandang, rasanya rumah temudo lain mana ruah silih tanam. Sadang hijau maurak daun kini melilik-lilik batang. Iyo tu. Muka sui mak kuto nan ma kini ko. Gadis nama jilbab nan juara MTQ ke petang ke? Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Ayo itu agaknya. Si ayahnya kadang. Mendiangku paling di jalan, lupa mak kuto. Palindi. Oh iya. Alah, ingat mbak. Ba ada begitu tanya mak. Lain nampak kejunjungannya. Agak aruk ambo. Kan itu bana lah muka si ambo kini kuah. Sabananya ambo lain menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari Mamak Tungganai Suku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangko kalau tidak salah kamu akan beliau kan baru japi orang. Nana diaknya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya lataga alih ini tuh. Oh, itu. Lah kamu jawab? Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando, ayah ketek di Selinda. Gadanglah panar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cikarau depi air cuma pi tempurin naik. Memang kok dicaliak ke batang tubuh di silau pulau kumuanyo, ayolah patik kulo pulano orang dibari paso-paso. Tapi balai. Aduh nomor suan manggamang mah. Aduh. Mendek kami ko antah sirih antah karako. Gagang singkek melili aka jorawik kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sia-sia madang pinang dan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu puluh temudo. Antah panuah antah wakucak ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua perisola dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituah cedek pandai. Ba tuanyo. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah ndak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Merapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan samu bakaja ke Balango. Tapi kalau nang indak kalangi bana bay menjamuan nak tanggal si indak yo mak yo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita samu baya untuang pun samu baimbawan. Biang tabuak gantian keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. Insyaallah buki runtuah lurah ketimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ku pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Tapi kia gini ko sia orang kamu tuah tabi yang tinggi itu. Ambo?
Ijan cameh aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Ha? Jauh hampirnya selindakan baku ambo nang siram dia nak pisang. Ya ya ya. Tantu ambo masuk indak bapa lacuk keluar indak bapa lau. Suok kita samur teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sebeko tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elok kata dia pakai dilegar yang di bayo. Mananti mak kutu sementara kan lain tak kabar. Hasahkan usah lambat mana mudo. Ha? Kok lama kayu di galangan alamek lapuak ketegantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo kecil orang tua gue. Kara jo elok dipaguluikan jadi timpo dengan buruak. Pahamlah temuro tentang itu. Pendeknya ampo jo boneh lai jo indak sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah, tapi... Tapi bakal panjangan sel temuro. Mah banyak banget tapi-nya dari cukup. Tentu iyo, supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nak lawai dah dia bertapi dan panjang diberi bojuang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu jawa indak salah tak. Mato jo gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapat dirimbo hilang di sama mak. Yolah. Pendeknya bak burung mati disangka, bak karih patah di sarwang. Jan berteba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akalai jo picayo jo tan kuto. Bah, lo ndak kebicara. Kita kan lah orang berurusan. Dari dulu indak lagi ke butia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang taguah. Alah kesenang ti. Alhamdulillah. Bah, kita putusi dulu kan. Arancak kita putusi. Awa jojodone maka batamu emanam pagadirang budiman raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan diutui orang nema mana langkai lalu bagi basindiran puntia jolu kok sesuai kata dilipe di janjian puntia jolu kok sesuai kata dilipe di janjian